Октябрьский ҡалаһында Ғата Сөлеймәнов исемендәге Республика Ҡурай байрамы уҙғарылды. 23-нсө тапҡыр үткәрелгән сара милли музыка ҡоралы, Ҡурайҙы пропагандалауға һәм танытыуға, башҡарыу йолаларын һаҡлауға һәм артабан үҫтереүгә, ғаилә ижады йолаларына булышлыҡ итеүгә һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән. Мәртәбәле саранан коллегабыҙ Дилара Зарипова яҙмаһы. Республика Ҡурай байрамы тәүге тапҡыр 2001 йылда Октябрьский ҡалаһында үтте. Быйыл үҙенсәлекле бәйге Башҡортостандың 13 районы, 9 ҡалаһы һәм Силәбе өлкәһенән 300-гә яҡын ҡурайсыны йыйҙы. Йомабай Итембаевтан башлап, ул иң беренсе ҡурайҙы сит ил сәхнәһенән ҡаратты. 1925 йылда. Артабан аның яҡташы Ишмулла Дилмөхәмәтов дауам итте. Бүгін көндә ер шарының бөтә мөйөштәрендә тиклем булып сыҡҡан тип әйтергә мөмкин. Роберт Юлдашев, менә шундай беҙҙең ҡурайыбыҙ яңғырамаған урын хәҙер ҡалмағандыр ҙа. Ҡурайҙың даны бөтә донъяға билдәле. Ҡурайҙы яраталар. Ҡурайҙың моңонда шундай кешегә көс бирә торған бер ҡөҙрәт бар. Учалы райондары ҡатнашты, әйбәт итеп, Биләр райондары ҡатнашты. Беҙҙең арғаяштан килгәндәр, мына әле хәҙер инде йәшерен сер түгел, арғаяштар матур итеп приздар алдылар. Зур рәхмәт. Ҡыҙғанса ҡаршы мына Хайбулла, Бөрйәндәр ишәптәре юҡ. Ваҡытында шундай матур итеп ҡатнашыусы райондар юҡ. Киләсәктә уйлайым, улар мына шундай аңларҙар беҙҙең әйткәндәрҙе, килерҙәр, беҙ уларҙы саҡырабыҙ. Йылына бер тапҡыр ғына бит инде беҙҙе бында бик яҡшы ҡаршылайҙар. Мақсатына иреште. Әлеге ваҡытта Октябрьскийҙа ике ансамбль эшләй. Туймазыла беҙҙең ике ансамбль эшләй һәм минең уҡыусым Баҡалыла кисә бик көслө сығыш яһанылар. Бәләбәйҙә лә ҡурайсылар бар, Йәрмәкәйҙә лә бар. Ошо төбәктә ҡурайыбыҙ үҫеште. Әлеге ваҡытта ҡурҡмайса әйтә алам, беҙҙең Баймаҡ, Сыва яҡтарынан ҡалышмайҙар беҙҙең егеттәр. Гел алдыңғы урындар алалар. Халҡыбыҙҙың быуаттар буйына һаҡланып килгән моңдарын яңғыратыусы байрам йыл һайын йәш музыканттарҙан алып тәжрибәле оҫталарға тиклем бихисап ҡатнашыусыны йыя. Улар сафы ишәйеүе һөйөнөслө күренеш. Быйылғы Ғата Сөләймәнов исемендәге Республика Ҡурай байрамының төп бүләге Гран-приға Салауат районының виртуоз башҡарыусыһы Ринат Нурмөхәмәтов лайыҡ булды. Мен 2006 йылда йөрөй башлағайным конкурстарға. Шунан бері йөрөймін. Шул дипломант табылған булды. Беренсе урынға барып еткән булды. Икенсе, өсөнсө урындарда кире өсөнсөгә лә төшкән булды. Дипломантка ла төшкән булды. Шул бүген уйламаған бирерҙәр дип Гран-при шул. Бик шатмын. Конкурс шарты буйынса 7-10 көй өйрәнергә кәрәк ине. Шул 7-10-ын да өйрәнеп килдем инде. Анан тыш көйҙәр күп беләм. Наҡлы әҙерлек кәрәк был конкурста ҡатнашырбыҙ. Ҡурай байрамы бәйге генә түгел, башҡарыу оҫталығын камиллаштырыу майҙаны ла. Ҡатнашыусылар һәм ҡурайсылар ансамблдары өсөн оҫталыҡ дәрестәре ойошторолдо. Йыла буйынса, ҡала үҙәгендәге паркта 2018 йылда һалынған ҡурайсылар аллеяһында яңы ағастар ултыртылды. Дилара Зарипова, Наил Ғайнуллин, Октябрьский ҡалаһы.